kay pasok dito sa luna. Kapag yung pason mga tungkol kami sa luna nasa hula-hula na. Marbikas may biasa naung jumolo baru jumolo lain kami nagsar matuan dia karena sapi. Jadi dia tuan naik dohon masuk untuk nyatanya tuan mandok. Balgat yang di rumah, balgama yang di sobo. Nunga kami lain kami nagsar matuan. Saya unggawi mahamu komparan na posau. Arsa di harga bion naik saya di rumah di patuamu ada pasang apon na tua-tua di padarhamu turungan na tua-tua. Jadi di sini hamu nahi nama paina dati dohono masuk untuk hatan na tua-tua na matro balik terpagari balik ke nama tawan. Arimu komparan nilangan kami untuk kami ayung nahu dia kami denggak kamu masih paululuan. Jadi ala hula-hula do kami Hariara man naurana hariara na ujumlah. Bulugabi mana horos ma pinar corona. Sa ni soluma. Sa matimottean. Nunga sahat di pandarhamu sadarion di pasangap pamuna tua-tua. Sa may tasalut di panggabiak tu parhorasa. Begitu raja nami. Abang permisi nami. Mulai kami ala nonton kami berhula-hula. Baik kamu mah Nahom Partusi. Opu Sinopi. Jadi malu hubereng sudah hamu. Koparan ni Opus Parulian sudah. Rade retado hamu nalaho pawar haton na tua-tuamu
tuinganan para statok kinani. Molhuvereng useng senge pargelengon ni opis parulian tulu naira nama hulu ke bete lima bab lain padu-padu pakai yang gina di son sada mai mana butuh 12.000 agak sudah poparan ni opus parulian sohon hati yang di rumah mbal yang di sopo nunga gabe awak kamana sehingga gabe makan aupo sasang di solo mas satu watean nunga sahat ulau tatabain nasadarion saya sahat matu panggabean sahat matu parhorasan badi hamu siahan ada mau pihata disada hata menita badi hamu amung guruna di hamu par musik nabi alana yang menortor mahami di son bekamu ma arbabi dari hula-hulanya mina pura kewa dia alami asal menurut 5 hula-hulanya dia kan dohon hula-hulanya baca dohon hula-hulanya asalan masuk ke hula-hulanya Tunggu nastro hanami hula-hula siahan doho pasaribu mamere kamu sude oparami edak doho amang goko ubereng sonat denggado orang muna doho patung tunggu karida mai alani boy doho hamu masada ni roha di bagasan dame doho tolong kamu akan martino dohon dohon takkan mariboto nang asal hanami bisa den rohanam bisa den rohamuna beri kami yang kamu kabere nami dohon beri nami sehingga begitu dunia membokon kamu sudah kapoparana nomor dia kabere kote kabere ke bawah atau tenang dos rohamuna di bagasan lasmi rohana siap Tuhan asadahu matutu tujulan narion di asadahu ni rohamuna leon ni Tuhan di hamuna akapasu-pasu na lubi-lumenggan tujulan narion jadi kami pepos rohana mi tulang muna siahan loh pasarimu na totong hamuna semakin dekat ke Tuhan unang hamu adong na merleba-leba Molan manikir diri sendiri. Alai-lain maniak kamu madus meroha, masih rupan, masih bantuan, asa boy rapat maju. Ima pangiluan nami, tulang muna lumobi siahang, lumobi di ho berekku si benga tak keoma. Asa
Asanggia tujuan narion nang atau kapal para mube kapal hupunami sayang di pasukan Tuhan tujuan narion asal balas ni roha rohanami hulak tulang muna lumuni pamerin hamuna biasa dari roha muna pamerin nami roh sudia kapal para muna tujuan narion tapa tupa sudi ipatu pahamu udaun persormatuan ya amang baukon orang tua muna saya dapur matujulan narion akasalas ni roha pasar tahun Tuhan Yesus Tuhan muna sama ni mahatas yang naung nang tulang muna kaya mangga dua roha mamang unang adok ka muna hubigi amin do di nami adong akan nahurang diingan datok tongpos roha muna marhapos satu Tuhan ni urupan na roha muna mendigas ini imapos na roha nami Tuhan mengerti Dubay di hutami mulai sa permotingon ni amang boruon persarumatuon na masailas rohanami mamering hamuna sa luhut na puparan ni amang boru namion mulai sa namamuhay sa hato na mangujungi di bagas at dami do las ni roha sa mulai na marsugod na pernako ni matanyari na sugutan tung masay takas do ipatulog ka muna holong ni roha muna namar na tua-tua takas diulahog ka muna adat parmopon to amang boru namion ibagasan las ni roha dohon tinggan dohonon nami madiha muna sa luhu na koparan niya amang boru namion abi jangan ni harion jangan las dibagasan sa derion madiparkot ni mata narion las dison dipatubaha muna adat pangarapoton to amang boru namion napang idon at tong to amat tamar tua di bata di tanyang nami sa luhub na hula-hula muna asang iya tugijangan niya riyon rapot niya muna pangabian rapot ng parhorasan jalalas dia bagasan pertikyanon sa tokinay di na naing patarota mamang boru suat torota to pada dia ng parsatokinani jalalas mangihip mamuse di nalaw manuan raja ni duhud-duhud to atas ni hinapur ni amang boru namion asa jumpang matong di hamuna sa luhud na koparan ni amang boru namion naramanuan raja ni duhud-duhud jalan narasi suanon raja ni duhud-duhud kamang boru nami na maranggi tumas sa lihet ulaon persaur matuaon ni amang boru namion jumpang matong di hamuna sa luhud na koparan ni amang boru namion suaksongon yang kanang maranggi asa balik tepagabi men na odolan na isitaduan arimu motong gabi sa luhud na maranggi na marhula-hula boru ay dengkat do tumas sa takas do hamu kuberek kami Marsi Paulo matutura sa namin jadi no ay pemang boru nung atong takas ulawan persarumataon ni natuto monon ima mang boru namion postorohan nami takas do kuberek kami di son amang boru ima papauda muna postorohan nami jala martami yang namang ulu mahami asang giat tugi jangan nerion isahapon amat tamartua di bata siga jangan umur amang boruon dinalaw paturetureon hamuna sa luhut na goparan na postorohan nami di si suaksongonin nang dilay nami si benget mulutuk pelay wari hami kolong nirohan nami di madyohon hamuna dison lay postorohan nami jadi di pargogetuan hamuna di saluhuna diaka iyang gimuna dot iboto muna guar munai guar benget dan nasa di dokon ni ngagudang gula-gula nak madokon postorohan na bidisi ikon nagami benget hamong maradokon saluhuna goparan na tinggalon ni amang boruon dohot na boru nami na parjoloy asa dohonon na matong songot tamang boru nami ima naturas ni saluhuna gopara mo namang boru asa jumpang di amang boru songon ni dok ni situa-tua asa ador halupang main na batu-batu lotu ador rati di batu-batu hormo asa saat nang sormatua matokong boru saksoy nang goparan ni amang boru kon saluna nang paring paupu saat atok tu namar nini saat atok tu namar nono asa nabuhi pa saat tami tu amuna saluhuna goparan yang burun saat may taon saluna tu panggabian saat matu parhorasan no ang peha taon pa saat tami ma tulong di son rodo kami hula-hula siya dohot pa sa ribu di kokot dohot jojo muda ima di pengantaran nyar pangipasan di boruon
asa tarmat tong anak tuwa tarmat tong guru seorang di Hamuna koparan di Borunani Matutu. masyara mayatong ima ginanaw sa rumatua amang Borunani di Bagasan Sararion jada di Bagasan Tikyon mangulahon adat nagok kamu ima adat pangarapoton ang giya matong rabot panggabihan rabot matong parhorasan di Hamuna koparan ni Borunani Matutu. jadi yang kata pasuka do kata sipai ucap sudina sa hula-hula do Boruna sa nama Borona ramar bunga tubuh kami ngatung gudang minta kok kamu na kata pasu-pasina mas sepaton nami tu hamuna akal Boruna deh Mau lihat rasa bolo. agia matotong dabok di hamuna di keparan ni Boruna serok ya tua-tua asa tipudo tok parik makalian huta di atas parik tubuh tong bulu do warnonga bunga-bunga di surat kode batang atau di hamu di kopare anak kami Boruna yon anak gabisu do Boruna mora ngawatas atong maroha jara boya tok pengalgua boya tok masuk hula-hula Matutu. asa dabok matong di koparan di sudinan sana Boruna yon asa yok di situ tua asa bintang narung di matok topung nasumro marana piatok sudi koparan ina Boruna yon merboru piatok toro Matutu. asa pinatik kon huzur matong di julu di rumah persaktian mana tu dia mau ke parang na porong mangaka sa tu sima to kamu na mapotan persawian Matutu. asa sahat masul sahat mas tujuan sahat selario pasahatot la suatu tamang borang waktu tanah pada dan pasahatot dengan sahat mai datu panggabian do madalo parkorasa Matutu. doa mo isono ning namoray di Hamuna par musik nami sama nonton kami hula-hula ni Aka amang Boruna yon baik kau mau jadi hami sisa ada tortor mati amang Boruna merek tuti kita deh saya dapat calon masuk baik kamu mah hami godang mula-mula ay marmula din na nauli marmula na din kan laos pada muda amang matu godak si bane-bane ang gietong bane rohan ya mata mertua di bata setu saluhu na goparan ni amang Boruna yon laos pada muda amang tu godang sapuara maroroti ay di parorot adat pidaro yuhum dohita saluhuna suak songonelas pada muhamuma tu godang siliadone asang lihat-lihat panggabean lihat parhorasan di saluhuna goparan amang Boruna mion laos pada muhamumuse tu godang si tio-tio hasahatani badamang ma nalehenay
damay na tulunganin. Jadi tuhida tubuh nami, raga ni guru nami, bere ibere nami, bariben rap doh akale nami, terlu mobil matu hango saluhna raja ni kula nami, songani mangan tulang nami, naho para sangabi hadi. Abang raja doh tamu inak suri badah. Atik tunggu hak adong, biak kana humurang, biak ka pelayanan nami. Doh dia kapacak kunan nami pada lepok kamu saluhuna kadutur nami. Dohonan nami masongon hatani na tua-tua nama dong. Gara-gara si delung matutu teluk berdabu-dabu. Dia kan kurang lebih debata amat tong nama ngabul-abul. Marhidei raja nami. Nung atung risa musongon namanya buru jojoran tok songon namanya dina pasahakto panggabi parhorasan Tuhan dibonangi hasuhuton asanang dohona tong tutuin na tong adugur tiyo nirong ilote panggabi parhorasan na pinasa mo na sayo ng mayatong mubaya sayo ng mayatong mose asa marmuti matong ingiring-ingir gulong ngay matong rata-rata panggabi parhorasan na pinasa mo na sayo pasaw tumatong amat tamar tuwa di bata asanang 10 jumali 10 lalu panggabi parhorasan na pinasa ko na yapon lang na itong ujakot maratongan ni Jago masa bumay itong yapon nami tuat dia para nami jalan jujung atong disima jujung nami asa harpangan datong kuhini huduran tang kabagan tundalan di Jago panggabi parhorasan na pinasa ko na ibuanunan na itong ujakot maratongan ni Jago asa noy pe amang para musin nami asa hujang kami panggabi parhorasan na pinasa niya karasan na liat na lulod baik dalam magodang si monang menangin. Samarindi Mehida UPD 775 Loasau Asal. Loasau Asalau tu Jesus Sutunada. Aku mendapatkan debataku asa bila bunga.
marhite-hite goar ni debata ama anak dohotod di parbadia didok Tuhan ka Jesus ahuluhay hiyon dohot hanguluan na mangulu do ganok na porsiya diyaw adik pe naong mati idana jalaganok na mangulu jala na porsiya diyaw na sutupa mati ibana saliling nililing na haleluya haleluya amen martamiyang mahita ali Tuhan debata amanami na di banwagidjang pargugo na suhatudosan siyan hodo haruruan nami jala mulak tuhodo musetor dinami hodo hapurusan nami marsudut-sudut hodo hagugoon jala pangurupi sidutu dihami di hamamasa ni si tahunon selihon matuhami asin roham di kiyon jala pergugoy mahami makapursyaiho marhite todi parbadiami asa so nang todi nami jala tarapul nang rohanami mamereng tubalik ni nanihong dengan ni haulumon ni portibion jala urupi mahami asa dapot widahami sinodang ni nasolsalpui rodi saliling nililing na jadi alani gabeda potan asin roha dot gogo mahami totong dia katiki parukilon dohot hasusaan marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami kami martamiyang Tuhan haleluya haleluya amin dihamuna keluarga marupani acara terakhir kadorang so tapaborhak damangon nausar matuahon tutano tuinganan pastok kinani atong melalui Kuriata Gereja Betel Indonesia lau pasahaton hatana tuhamuna salubutna keluarga asa totong kita mengatusi taringo tu semudia do janji ni Tuhan taringo tu hamamati ni Jorman songon ma kata di debata di Mazmur 110 ayat na 15 sian bahasa Indonesia nama dok berharga di mata Tuhan berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihinya salinai berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihinya sian bahasa Batak na nama dokon argado di rohani Jehovah hamamati ni akka nani asian nai ima sian bahasa Batakna udang do mungkin cara pandang muncul rumah adok do mungkin nama dokon bahwa hamadiani sial aduk dora nama dokon se bahwa hamadiani suatu bencana alai anggo dihitas sebagai halak Kristen na prosia tua dopa di debata na berpakirimot jadi Tuhan manang na ajaran di debata nama dokon argado inna di rohani Jehovah hamamati ni akka halak nani nasianna yang dikasihinya nami haholongan ni debata arga biasanya bolo kalimat arga biasanya bolo pemahaman ni jolma atar barang na ada ini biasanya angko pemahaman na mungkin emas 12 karat 24 karat 5 barang na harga mungkin manang na berlian na asli 5 mungkin barang na harga angko menurut pemahaman ni jolma biasanya puluh hamate sokono dan biasanya sokono pada siring di jolma cara pengertian na bahwa itu adalah sesuatu hal yang sial ditiki di nguluna nung nabi ibana porsia dia dopa ni debata
jalan nung ngabe di iuton ibana Tuhan nasa gugona nasa natolak na binayna nung ngabe iuton ibana Tuhan. Masarap doon, Jesus. Jadi dia muna keluarga ada orang so tutup orang so tabuhan tu tempat paringan pasok lagi kuliah tiki tu hamuna so modal perpisahan ikut tabuma akan sabut nak akan adenggan akan habujon dah mahmon ya dirukan ya dan seperti ini adalah perpisahan terakhir ya bagi kita bersama tiki tu hamuna ada minta bersama-sama ikut habujon lah.
khusus ni miyahon, songonima khusus ni daman, natahulog yon dihita sa lubot na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamaho, tinabongot raw-ruar, ulat nyon rodi sa liling-liling na. Amen. Amen. Tutup pa. Seorang mamurum hona martuai na maradian sian unauni. Nani ulamu di hadong maun jalan mangihu tusunto. Hite goar ni de bata ama anak do todi parbadia damen na siya Yesus Kristus ma natua di tunga-tunga ta. Amen. Martang yang mahita ale de bata ama nami na di Banua Gijang nunga sahat hami di udianon mabuan bakke ni dongan nami kukuto hami hodo natut mamargugen hami di perserangan nami dohot dongan nahuholong hami sudak kon mabuhin tu hami jala pargugoy mahami Elehon mahiras ni roha di hami, asa marlang ni roha hami, pay mau Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saha tutanganmu mator di nami, dohod daging nami, sa unang lido hami di ujung ni adal nami, marhite-hite goar ni anakmu, Yesus Kristus si Hokop jala si padua hami. Haleluya, haleluya. Amen. Hata ni debatan na tersurat di Rom, onom ay 20 na madok, ay upat tinuhor di dosa do hamatayan, alibasa-basang debatado hanguluan saling nileng na, marhite Kristus Jesus tuhat tayi, ima sahat na. Songon pangalak ni Tuhani, ihopatas pangaribuan, alani tapasahat ma bakena tutano. Laos diajari dohita may mahon na tahirimi,
Dot hapapatan niya sa ngapon ni debatan na balgay, dot Kristus Jesus si paluay. Ay topudo di bagasan sa kidukmata, di pakuling ni sarunay na parpudi, paubawon na madaging tanaleon gabi doso daging nanasangapi, obar tu hagogoon na. Amen nung hubige suara siyan banwa bikijang naman dok, suraton ma martua maaka na mate di bagas sa Tuhan, ola niyon, tutu di doktor di masuhot man na sida siyan parukilon na sida, ay namangyut matu na sida na niulay na sida, ali Tuhan de bata asiruham dihami, ali Tuhan Yesus Kristus asiruham dihami, ali to di porbadia pargugoy mahami. Amen, martang yang mahita. Ali de bata amanami pargogo na suhatu dosan, saluto dinihalak ng moding mardongan hapor siyaw diho, rap dohot ho didung maluasan si porsangan dagingi, marlas ni roha jala mariaria, madok mauliate hami tuho, marhite goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus si hokop, jala si palua hami. Amen. Tikyon pasaha matuhamu na keluarga, nalaw mabentano, marhite-hite hata ni debata. Kupasaha matikito mo na. Ang guru. Lai. Kecukal ka mo ang guru ya. Sakit kau aku ya. Sehat kau. Sakit kau Abelekku, nggak berkejep-kejep ya bang. Kejep kali kau ini. Kejep kau. Mengirim pengatungan. Bojoy. Kau buat terang lagi. Kawin aku semangat. Mereka masih per video. Mahita martami yang ali amanan. Ali amanan ada badan hijab, saya pinorobadia mangwarmu, saya maharajamu, saya sawat malam roham di mana tahu sama juga dua hijab. Leon Tuhan sedang mengaduan siapa? Saya sabar salami sobat pada salami. Dosa teman-teman dosa kami. Mereka itu pengujudan. Dua harasan panaku. Orang maharajaw, dohot mengukur. Roda sangapon sa liling-liling na. Atong asin o Yesus Kristus, holong na kata ama, do para sa tawag perbadiya ma, iman na mga ramoti hita, ola niyon, sa liling-liling na. Amen. Amen. Tikyon o pasa, matuha muna, maramto. Aduh.